Nilip MAC constituency ke parluang kangalong pining surihini ra engkoi ra ke thomanikan phong nia phong tumon karting ke jawlopen RV hira ke klo penangana hemasarnu free thang hem kiru pen chenglok penangana kisung ke phodolo labangso kisung ke pho atuma phan Karbeng Autonomous Council pen akira palidam rintilo bonta kelele ke tangte dimta dopikla pirthe la pen sining la ke arnam si a hemphu Tomon chikli herai lahai ke munida tum baduta khanguni lake arna mari ding long si aja kongdo La sonsi nilip constituency long ke damtang theripo chiklo ni phai in koira nar kebarni anar lo por phai ke ba por men koila mati hawar long jesemet tomon la pen herai ke klo kisung radatum phonang lo la pen adun thu ke damtang jangmi po chiklo ni phai great froka jo por phai Gracie Rachiti ma porta puthot tomon parting lapen hirai ke klo jasmet penana hemasar nong kana hok rihinga me ari ke dak chainong ki thi dewa garong kilok penang an kana hok dolo tame hinudun no ta nang lihin pen pinian tame labang so tarpulin ipak ta long lelang bodi la ba ke hola long lelang non pon long lelang kenang lila compensation mate compensation mana kerap kilong je pan kenang hin pen dokumen pidunang ji labang so dokumen sa menang li cipi do loma mante pidun lang la ba ke ni tum long la person ko humri aba da kelong le masi ya thai masi ni tum la hai ba ke pidun long la chak non ke non ba ke la pusu pen non ni pilang ikhan la labang so berta kelang arat la cameraman thanili dan adungan kelang thanili tuni do atila bangso hem jola phelang lada karlu kichulo la pen parta lada tumon githi okherei nake klu pen la bangso pinia phelang bangke Bonta Karbeng District Disaster Management Silunijan Circle Officer Mondolatum kisung ke photma phan tarpolin epak rondamlo lapen penangana hem ki rup rai anta dolo latuma phan ke kichua jangthu phiruyathe dali hai hoi Nilip MAC Pobitra Rong Pila pen Disaster Management Officer atum kisung ki photma phan kira pipa jer damlo Bonta penana ra atum hemasar nong ka hengno duna tuma phan ke tarpolin epak puta kilong dun de atum dopigla lasi prabjin pen kilong dun de atuma phan puthot ki pi ke pajer ponje phan chuning report alang litum ka chathana teng pulo tenili tumta long dun de lang pobirta kiron ke baga tuma phan pachini dun lo bonta Muapor Kapreksi nang pali thupo pusi Disaster Management Silunijan Circle Field Officer ahin pen langboy pipon. Angli hem bangke ko son nang tumla RV ki jang hod bangke somar pen ki do thak. RV jang ge hotel somar pen ge do thak ko wan. Nang tum phan la komane ba arleng thi tum tamen nang humri bang belang mada. Tarpulin tamen nang pipi ma. Kisung ke phoke kadoko weta RD sigetlo na sikiron ke bak kilang paching bar paminang ji pusi chathan phon rinti pholuma tomon bang phudung des ta hirai bang phudung lo tenang li sarkar pen kupini tarpulin pak ba long le la hadi koila mati pen samsoning ti Karbeng long life